Ci uli ja. Awak uli. Sing awak kayang nas kayang batis. Coba yén di Negara, uli tutuk geruguk. Putih artiné kangin, kuning artiné kauh, ritatkala iraga mayadnya pang nawang kangin kauh. Bes ruwet. Adi? Yén putih barak badeng, apa? To layang ABBA deh. Mending kita pulang ke Kediri Raja. Ah, beta tak berani. Ya, di sana sudah gerubu. Wah, bantal sumping. Bantal sumping. Bawa bantal sumping. Oh, misi pegat gitu, bener. Bantal sumping. Bantal sumping. Yé, nengok lupa ini ternyata. Eh, sekarang tinggal nih. Kenyang dia. Medaleng jing. Sira bantal sumping sudah. Iya, mané sudah aja. Wis sudah aja. Aja. Ungut sih. Nah, nu bener, awak koné sama magendinga. Boy magendinga. Magending gitu. Sing bisa orang magending. Bener. Contoh. Eh, Bu, adéngé mulih, Bu. Moh. Adéng, adéng. Tumbén jani nepukin jit makinyuhan gitu. Dija ada jit makinyuhan. Megola adéng makinyuhan. Apa? Megola. Wih, megola. Megol. Megol. Ah, apa? Megol. Boy. Adi ama-ama megol. Cerem plegai, Pak. Anja anak megola kado. Megola. Mana, Bu? Cang paling bener. Enggak. Meegolan. Aja. Apa aja? Cara dini ngigel di Banjar Senggua. Ah, Senggua. Senggua tuh. Ini orang Senggua. Posyandu memulai kate. Mau posyandu. Sengguan gitu, Senggua. Iya, iya, Negara ke Senggua ada. Sengguan. Banjar Senggua, Desa Adat Penarungan. Penarung gitu nah. Hah? Penarung. Oh, ini demen aja nggak banjar no. Adi? Penarung. Mula kéto. Encang itu mula kéto Penarung. Dija to? Di Denpasar. Oh, apa, apa di Denpasar? Penarung. Di Negara? Penarunga. Bangli paling beneh. Apa? Penarungan. Bo, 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 guguné. Komo awak. Kal kijun dal, kal ngigel lo. Di Penarungan no. Kata misi oh di dura. To nak matakon. Oh, mula kéto. Ke Penarungan no. Ngigel lo. Calonarang lo. Ajaib Pona lo. I Cedok milu lo. Cepok ké nyawab. Engkén? Oh, oh. Ada perangkat. Bener nak buduh di Bangli ulian kéto ja né. Adi? Penarunga o, Calonarang o, Japona o. Oh, oh, oh. Makanya nak Bangli lebih buduh. Tepuk nah ini Calonarang hebat. Hebat. Jelas. Tepuk panggung sangat luar biasa. Aja. Oh. Né madan panggung tidak ada tanding. Adi? Sing to canang sing adum tanding. Cila masih nawang ngang. Apa ngang? Ngang. Nawang ngang. Nawang ngang. Eh, cicing lamun galak kal nyanglak dong. Tenang ayo. Né artiné dekorasi. Aja. Dekorasi to madan leluhur. Cé leluhur. Né, kasané leluhur. Né putih kuning né leluhur. Oh, né leluhur. Leluhur. Kain kasané. Oh. Né karpet leletén berarti. Hah? Men koné to leluhur. Né leletén. Wih, leluhur. Mana apa? Kadé ci pitara dari duur. Apa dah? Le. Le. Lu. Lu. Ur. Ur. Sing leluhur. Mana apa? Mana apa? Hah? Apa? Ngomong sih bisa. Bener, Bu. Lawan kata leluhur adalah leletén. Ada lelamping kanan, lelamping kiri. Aja, sing nawang apa? Né bet lemun lengeh. Apa ya kenah neng metang? Aja, lemun sing, Apa? Kan apa nak yén nyalonarang biasané ngemedalang sesuunan nganggon leluhur. Mapo? Leluhur né pinaka simbol. Simbol akasa sangkal nganggon kasa. Simbol akasa ritatkala Ida Betara tedun napak pertiwi nyulubin tetaring, né tetaringé lat majekjek pang sing kaungkulin saroné romon-romon nganggon ané madan simbol akasa leluhur. Oké, tuh. Nah, kenapa leluhur warnan putih kuning? Yé putih artiné kangin, kuning artiné kauh, ritatkala iraga mayadnya pang nawang kangin kauh. Bes ruwet. Adi? Yén putih barak badeng, apa? To layang ABB ada. Cilemu. Bes ruwet nak di Bangli, ruwet nawang kangin kauh. Ruwet. Nah, mula kéto suksemané. Kemo gé iba ke Negara jani nawang bu kauh. Kemo ke Karangasem kangin bu ada. Sing perlu nganggo kain. Kenapa? Sing ati simbol. Nah, kenapa to Calonarang misi canang tiada tanding? Canang uras, uras. Oh, ada. Uras. Ya di Negara nak canang né. Ya, sing canang, ya misi bunga mara canang, né ceper adané. Né biyen lengeh né. Adi? Yén ceper to mrepat. Ayo. Né apa adané? Né uras. Yén sik cangé WC mara mauras. Kuras. Aja yén si awak uras to né kéné-kéné. Urap. Aja. Sakit. Né kan leluhur, berarti né tata acanang sari né lelingker ada. Wé, lelingker. Mana ya lingker tuh? Maksudnya madan dekorasi, nah. Hiasan, nah, cama pang nyak bunga, ritatkala raga mayadnya. Nah. Ijo malih to ambu tolih né ambu nama lain Ida Sang Hyang Widi. Apa tuh? Tuhan. Tuh, Tuhan. Siap. Mak, kemapa Calonarang? Bé, Calonarang. Calonarang. Dah, Calonarang. Misi nganggoné. Apa adané? Tetaring. Hah? Kenapa misi nganggo tetaring? Tetaring uli dasar katané bejelas. Apa? Taring, taring ngalaning raos, ing ngaraning ingan, ritatkala iraga mararaosan pangingan, iraga nangon yadnya nganggon simbol tetaring. Ruwet, Cino. Wes ruwet kalau. Yén cang to ruwet bagi cang. Apa? Kenapa nganggo tetaring? Engkén? Pang sing damuh. Aja, damuh. Yén di Negara damuha, Denpasar damuh. Nah, cang takon ya, Ci. Apa, Ben? Né kenapa karpet to moné kén, pitak moné kén? Cé pitak. Né apa, petak né? Né lelegi panjang ada. Wé, lelegi. Lelegi. Mana leluhur? Leluhur leletén, lelegi panjang. Tuh, Lelingker. Kenapa karpete persegi panjang? Kenapa? Ne pinaka simbol ritatkala iraga nangun né madan yadnya pang lantang iraga ngaba paminah pang sing bawak ritatkala nuur Ida Betara tedun napak pertiwi. Oh, ben ruwet. Adi Adi ruwet. Adi buin ruwet ora? Ruwet. Adi. Kenapa nganggo karpet moné? Kenapa? Moné keng lah. Aja. Kelah mesasah filosofi cai pesu. Aja. Kenapa nganggo punyan biu misi tiang? Kén. Tuh. Nak betegol tuh. Kenapa nganggo? Ci ngetes cang nih. Oh, pang sepalana. Lah, takona ci kadén cang sing nyawab. Nah, jawab. Kenapa nganggon punyan biu misi punyan tiing? Oh, adi maru tepuk tangan. Kondén. Beler-beleran. Sepanan. Kenapa nganggon punyan biu misi punyan tiing? Kenapa? Punyan biu tuh simbol keikhlasan, simbol kesetiaan. Punyan biu tuh mabuah tuah cepok, yén suba gantiné ya mabuah, sing orin ya mati, ya pasti lakar mati. Kéto niasan raga mayadnya, kéngkén carané pang mabuah cara buah biuné, keikhlasan ritatkala iraga nangun ané madan yadnya. Bes ruwet. Dia? Aluh ngebet soalé punyan pulé sing nyidang ngebet. Bes gedé. Kenapa nganggon punyan tiing? Kenapa? Karena tiing tuh simbol kecerdasan. Iya dong, Nuk. Yé, tiing tuh banyak memiliki ruas. Sekondénan yang ngidang nyujuh langit tetep muncukné tuh arep tuun nguntulang raga, ayo kita mapi-mapi. Tuh. Sing dadi. Hei! Bu, galak. Oh. Adi ngal aja pandung pesu. Cedok. Nih, titiang, titiang. Oi, engké. Jok sing ruang, cai anaké buku deh. Wah, né pandung pesu. Adi enggal saja nak ora jam 4, Jut. Sing nawang masa Ida Betara jam 1.25 pang bemedal. Oké, tuh. Misi kénten. Nggih, nggih, durus, durus, nah. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Nerapati. Mamitang lugra titiang Ratu Dané Gusti niki kaulan dané sampun saya. Ori pawijilan sira. Kriana Patih Kios Pertanian 99 Tani. Lang, delong, deng, dung, delong, deng, dung, dong, deng, dung, deng, dung. Darsa Wijaya. Siapa banci? Tangkil nanci né. Lain banci masila. Pada sayaga, pada sayaga. Titiang iring, titiang iring, durus mawungangan Palungguh Gusti, durus. Sayaga. Saya suka, saya suka. Ya, mana? Sing nyida aja, Bang. Oh, bo, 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 be. Menyolas, menyolas. Penabuh pun akan ngambil patih, adi menggo boga pesu. Pi menggo boga bunga, Cik. Ayo kita coba. Apa cepetan, Cibin? Eh, Cik, do ben misi magai dadi pandung, dadi wakil bupati ké gagal. Aja. Jadi ini termasuk gagal, yo. Adi, adi. Uling dadi pandung menggo boga pesu. Adi cara munyi nak mekonceng. Keblek, keblek, keblek. Kok keras? Apa iba melang-melang? Wah! Arya mantap. Itu pesawat cewek. Apa, Ci? Ci, udah pulang-pulang, Ci, Cang. Si bani-bani ya wakil gagal. Cang udah sing bani yén bu gagal artinya bani. Ya, misi ada Pak. Kita sing misi wak begagal. Ayo tek kita nonton ondel-ondel. Aja. Aja. Di zaman bojog ke tengah gini. Bojog ke tengah. Sing seken ciuli je. Awak. Sing awak onyo kayang batis. Eh, lengah. Eh, di Negara awak tuh onyo mulu onyo. Oh, bener, yén awak mulu misi onyo. Ah, bener nih onyo ada nih. Oh, onyo, onyo. Sini onyo, nih onyo. Eh, nih onyo. Cang metakon ciuli je. Awak uli. Sing awak kayang nas kayang batis. Coba yén di Negara, uli tutuk gerugu. Apa gerugu? Apa tutuk gerugu. Gerugu apa? Oyongan malu ibu awak bang menjelaskan. Né gerugu ada gerugu. Batis. Aja. Sing bisa ngerah batis. Sing ngoyong. Contoh. Apa? Eh, uli tutuk gerugu. Oh, nak yén di Negara kita ngomong. Nyén. Sing bisa ngoyongang gerugu. Oh. Bisa ngoyongang batis. Tuh, apa? Oh, saja yo. Aja. Adi iba milu bahasa awak beler-beleran nih. Ini beler-beleran. Iba. Nyén. Ci, ci orang. Iban, iban, iban. Oké, ké maksudné nih? Awak. Tuh. Iban. Huh? Eh, yo. Iban, maksudnya iban. Oh, berarti raga jak telu iban sesama iban. Sama iban. Sip. Berarti ci awak gén iban. Sing ngerti apa nih? Eh, yén ngora awak main celepa-celepa. Yén ngora iban pesua. Oh, berarti yén ajak kunang awak-awak. Oh, bener kéto, Bu, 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 awak, awak. Karena né banyak, Bu, iban, iban, iban. Itu iban nang di tengah apa di sisi? Eh, iban di sengguang ora kéto. Sengguan, apa sengguang? Si awak nak senggua, penarunga. Yo harus yang senggung. Penarung. Nah, coba baca Balai Banjar. Senggua. Sing senggua, sengguan. Oh, sengguan dini. Yén apa ke Negara senggua. Kenapa kéto? Di Negara nak ngigel to lék-lék main ngigel. Ya, cik, lék, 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 orang ini sih. Kayak itu ngomong di sini gitu, kayak nggak ngerti apa, anjir. Apa mana anjir? Oh, ini belabar gedé itu. Itu banjir. Eh, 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 nengah. Eh, Badro. Eh, adi geloin nah, Bang, mulih. Eh, ke mana ké tuh, ké? Ada yang ada yang, Gus. Nyana ulung. Geruguh, geruguh bener. Wah, pedalem, dolong, mara belajar nyopir. Apa tuh? Ini ngurukang tawang. Cuaca. Bahasa Inggris pesawat terbang. Aja, sing ngerti apa awak? Ci, sing ngerti apa sebenarnya? Men saja masa di sengguang ora awak iban, awak iban. Mana nak sengguang melali ke Negara telah beling banjar awak. Tadi beling gitu. Awak iban, awak iban. Banjar awak lah kena ah, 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 ah. Eh, bahasa ci di Negara kan apa tu apa mai bahasa ci. Nak awak tu dia mai jak beli Mang Edi. Beli Mang Edi nyen. Edi tu. Edi Gedé Ganggas. Nyén ngorin. Tu ada beli Mang Edi yo nernak celuluk kono jumah. Jak Rangda. Nyén ngorin mai? Beli Mang Edi. Sing. Man. Cocok. Nyén ngorin mai? Cocok. Sing gitu. Oh, iya. Mau betakon. Nyén ngorin mai? Cocok. Kemar awak tu, po. Oh, mirip jak Iban Goban yo. Aja. Iban uli jo. Hah? Uli jo. Uli belakang kan. Sing maksudnya sing gitu, sing mau takon. Ni konyang ah. Hah? Apa? Umah, umah, umah di jo koné umah. Sing apa mai? Kemudian apa umah mai? Sing maksud ci. Ini KTP, KTP di jo. Di dompet eh. Kéngké carana. Eh, ngelak nawang tabuan. Nawang. Nah, tu alap tabuan set. Badinga yo set, alih jet tu besep-besep lantai. Odong ci ulian nyesep tabuan kéné bungut sini. Oh. Oh. Iban sing ngerti apa? Nawang celedu. Sing. Sing nawang. Sing ané kéngké do. Nih kéné kéné gobané. Sing tadi. Beler. Sing celedu tu. Apa? Awak Iban, awak Iban. Eh, busan, busan ci orang apa jemaah tabuan. Ah. Apané sep-sep? Jet. Oh, buang nyesep tabuan jet sesep gitu. Jet. Pesawat jet. Oh, ini pesawat ada kelomparan bungut deh. Jet, jet. Eh, do jet, jet, jet ski, jet ski. Eh, dok cang matakon. Apa? Dija man jelema sing genep kéné. Kéné orang ci sing genep. Coba aja pikir, nyemak tabuan, ané sesep jet. Oh iya sesep jet melaib, kayak bungut apa melaib yo? Jet, jet, ada keping-keping tu jet, ada jet. Nawang jet. Jet ni. Nawang, nawang, ada jet. Wai, wai. Jet limo ni ada badan jet ni. Eh, nawang jet. Apa? Coba ngang, egega bungut, egega bungut. Oh. Jet ada. Tu pesawat ada. Nak Negara sing bisa ngora jet. Mendok. Contoh. Jet. Mati sama contoh kan cang gini. Ini buat ciri-ciri lemo Negara, lemo Bangli. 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 Tongos nak buduh eh. Ada. Kadén cang ya jika ngajum cang. Mana? Tongos nak buduh. Mana? Peluang di Bangli. Pe, comong ci, jak lu cang matakon. Apa? Cang di Bangli ngelah Gunung Batur sebagai simbol kemakmuran. Cang tu ngelah, ci jak lu ngelah gunung. Ngelah. Ngelah. Gunung Batukaru né nenem lah gunung. Gunung apa? Gunung Soputan, Gunung Krakatau, Gunung Kerinci, Gunung Batur. Gunung mana apa? Rapi, Rapi. Apa? Merapi. Adi kapul kéné bungut ci ngomong. Tuh, ini meledak, meledak tuh Merapi ya kan? Merapi. Iba ngelah gunung. Ngelah. Ijo. Sing ngelah gunung. Ngelah, ngelah gunung. Ngelah. Ijo. Gunung meletus. Ijo. Di TV. Sing ngelah. Nah, sing ngelah. Cang ngelah. Yo ngelah, né ngelah gunung. Wah, sing ngelah, tu jalan tu lengeh. Ci di Negara ngelah pasih. Ngelah. Ci di Denpasar ngelah pasih. Bah. Cang di Tabanan ngelah pasih. Ci di Bangli ngelah pasih. Aja. Ih, sing ngelah pasih. Lélé, lélé, ikan ubur. Oh, bading. Ubur-ubur ikan lélé. Aja, ubur-ubur ikan lélé. Apa? Miskin, lé. Aja, ayo. Oh, ci sing ngelah pasih. Bangli ngelah pasih. Hah? Ci liu ngap? Iya, Tanah Lot, Kelating, Bian Kapas. Bian Kapas cang lah tuh, Denpasar ngoyong. Bian Kapas ngelah pasih. Lah? Cang unduk cang lah gumi di kauh tuh. Adi ya? Nih. Awak uli Tanggu Kangin ke Tanggu Kauh konyang pasih. Hah? Di Negara uli Tanggu Kangin ke Tanggu Kauh konyang pasih. Men cai ijo ngoyong. Sing pasih. Oh, cara pelampung sih kéné ngambang. Maksud di pesisir, konyang pasih. Di pesisir. Iya, nak bener di pesisir, konyang pasih. Uli Kangin ada leh iya. Apa? Leh, leh iya. Iya, iya. Lah. Nah, tuh. Ini sebenarnya hidupang jelema né. Nawang tabuan. Nawang. Tahu bahasa sesep jet né. Nawang sampi. Nawang. Tahu bahasa sesep jet. Ijo dong, no. Oh, kan kaper bungut kada buah. Besar bungut. Oh. Pasih malu hitungan sing lah pasih. Sing lah pasih, Ci. Iya. Sapih. Ngelah. Sing ngelah. Ngelah. Apa? Lebih. Gianyar lah. Coba Gianyar pun lebih lah pasih cang ide sik. Oh, dadi ngakuin gitu. Dadi. Nah. Cang biarpun sing lah pasih danu cang lah. Danau Batur, danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO, cang dah lah, cing lah danu. Lah. Danu apa? Danu ané paling suka ngalih. Apa? Beratan. Oh, awang lah masih bu menyamu aja yo. Adi? Danu Beratan. Oh, jadi milu mai. Men iban mau keberatan koné awak, Bang. Ya keberatan lah danu. Cik, ada danu, cangé Danu Beratan. Oh, gitu. Anjir. Klé, orang ini ngerebutin danau aja, Cik, klé. Malu. Cing lah danu. Cing lah danu. Lah. Danu apa? Danau Tempe. Dosan ci kemu ke Danau Tempe nah. Inggih. Jalan tenget ditu. Adi gitu. Yé tugasné cang kemu ba ke Danau Tempe, ke Tanjung Ulung melingep tak iket ilang pisik. Sing nu zaman gitu Danau Tempe jalan. Man? Tengetné ba berubah. Inggih. Kuntilanak gitu. Adi gitu. Danau Tempe. Cang bubuné liwat begitu. Itu, Bo. Yén dia kudu melingep, tak iket ilang. Tak iket. Si ban bin mani urin cang. Inggih. Dosan nang kaya. Adi gitu. 600 ilang dosan. Timpal awak keti lebeng ditu sing ilang, Pes. Adi ya? Kan yo ke Tanjung plak, bén nang kaya, bén mekakep, bén nang kaya cara ngoreng rendang. Nawang céléng. Nawang céléng. Sedot bol nah. Keponakanku, anjir. Ci nawang artin anjir, eh? Nawang, nawang. Nawang. Tuh bahasa anak gaul zaman jani. Kéngkén tuh. Ya, ini nak ABG, ABG, anak cenik-cenik gitu, bapak anak cang baru umur SMP gitu. Papa di mana nari? Di Penarungan. Banjar apa? Banjar Singuan. Wih, jauh sekali, anjir. Anak ABG. Oh, yén di Tabanan umur SMP, aduh. Yén di Negara. Yén umur tuh 8 tahun, 9 tahun. Itu umur SMP. Mana ya, umur SMP kan ya? Mana kayak umur SMA kemarin. Kalau kejual. Pak Cintawan, Nal. Di Tabanan ada nak mula soléh-soléh. Adi soléh. Ih, tugasné, be. Pisagané dajan umah ada nak bajang cenik. Hah? Pakaianné seksi. Seksi. Paman ya Bung Wel. Engkén. Pih, ibo ngeranyik saja nih, bo dadi nak lo, kedak pasang kai belingin kai teras, bo, kita tenas nih beling di Tabanan. Bo pikir. Tapi nak Tabanan tuh hebat-hebat. Adi ya? Nak Tabanan ki nyidang matimpal ngajak soroh ubuan. Adi ya? Hei, mai alu. Kijolasan. Mai, mapo sing nyamo tonyo. Mai alu, kijolasan. Nyamo tonyo. Aja. Ajan. Dingeh ci munyi. Di Tabanan kan ada mangku nyidang ngubah siap. Adio, adio. Siap biing dadi siap ijo. Adio. Eh, lo, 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 mai bo, siap biing ijo, siap biing ijo. Duh, ijo terus sing ijo. Siap biing ijo gitu maksudnya. Di Denpasar, di Tabanan nak bujuh-bujuh bungut ngomong ijo. Ijo kadén. Pakai uli ijo. Aku Denpasar, Cuk. Ini win ada baru. Engkén. Uli ijo, Denpasar, Cuk. Cara di studio Trans TV. Tak mundur, win ada orang. Denpasar, Cuk. Apa artinya tuh? Cuk? Yo, paling alih, Cuk. Sing. Kita asal ngomong apa, Cuk, gini dah itu. Sing kéto, lengeh nih, mero lengeh nih. Man? Eh, biar kita tahu, aku jelasin nih. Kéné apa? Kéto ané ngoyong di bawah, bedet, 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 bedet. Toké to ada. Mana ya? Eh, sini, sini. Toké, toké, toké. Kan benar tuh. Nah, nah gitu. Ini orang bertiga kayak katrok kali sih. Eh, kenapa kéto apa? Kéto, kéto. Kamu, kamu. Oh, yang kéto kamu. Kamu. Berarti yang orang itu kamu ya? Itu ké ya? Ya. Itu ké. Sing. Makanya iya. Ada. Kéto. Itu kamu, itu ké ya? Sing, jangan. Aku lasan. Hah? Lasan apa? Nasi gading. Wah, sing nawang lasan modern. Lasan megat iya nih. Aduh. Oh iya, pasti kan mengkarat. Nawang jit godél. Ba dadi sampi. Bé, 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 ngomong ya pasar, bé. Ah, kenapa? Ah, kenapa? Ngamah roroban, ah, kenapa? Aja. Ngangkat bungut sini. Eh, aku kalau di Denpasar emang gitu. Aduh, ini makanya kapan-kapan tuh nongkrong, Cuk. Nongkrong, ngopi kita, ngopi. Nongkrong misi, Cuk. Sing konslet bungutné. Aja. Nongkrong, Cuk. Nongkrong, Cuk. Sing setrum bungutné. Aja. Eh, nawang sampi, nawang sampi. Kau mau sep-sep je, anjir. Sing. Apa, Cuk? Tuh apa? Cuk tuh artinya kawan, kawan. Hei, Cuk. Oh. Hei, kawan, gitu. Oh, berarti yén Cuk tuh kawan, gitu. Hai, Cuk. Hai, kawan. Berarti yén liu ada. Hai, kawan, kawan. Hai, Cuk, Cuk, gitu. Ketua Cuk, Cuk. Sing, gitu. Man. Yén makena nyilih timpal nih, misalnya yang ngajak tunangan kan lah kawan. Silih Cuk, Jep. Adi gitu. Silih kawané, Jep. Oh, silih Cuk, Jep, gitu. Cuk lor apa Cuk? Apa Cuk lor? Cuk lor, Cuk rol. Aja. Coba. Aja. Cek, adi cek soléh gitu pokoknya. Orang aja sih ngerti. Munyi apa dah? Adi kain-kain. Sisi nawang munyin buron sih. Di daerah Sengguan nih, Kéngén. Munyin binatang tuh banyak pidan. Terus saja teko cicing no. Manjur bungut awak. Eh, nawang cicing. Ini cang mau takon. Nah, coba. Yén cicing buang kéngkén munyiné. Cicing buang. Oh. Sing taén pun ningehang. Iban taén ningehang. Taén. Kéngkén munyiné. Jadi cicing, cicing miabi. Yén cicing buang gitu. Cicing buang tuh. Yén cicing nongosin nak mejangkut, Lén. Kéngkén. Ngoyong di muka rumah gini. Bos ijo. Oke. Karena cicing nongosin nak mejangkut. Oh, ya. Oh, yén cicing ada tamu, Lén, munyiné. Kéngkén. Hei, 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 hei. Ada tamu. Ah, cicing stres. Eh, cocok ya dua punduh, hai. Oh. Yo lah S1 nih sarjana kéné perkuliahan jurusan munyin cicing. Anjir. Oh. Oh, né cicing stres, né cicing akes jelana. Cicing nawang munyin buron yén cang jadone becerang ling Darma. Ada kira? Yé mengerti munyin binatang. Benar. Ci nawang munyin celepuk. Celepuk ini. Pertanda apa tuh? Apa? Nak beling. Ada kira? Yé coba aja nak bidan di désa nak beling. Puk, puk. Yén nak beling bupang pindo kéto munyin. Yén nak mara beling, kelet puk. Kelet puk. Oh. Mara beling tuh. Ciri-ciri nak beling tuh. Yén nak beling, yén nak mamitra, Hah? Toké ngetaran. Kéngkén tuh. Muka celana di penginapan. Apa gitu? Muka cawet, toké meduur selep-selep. Langsung memunyi. Kéngkén. Bedet-bedet. Bede, bede, bede. Bang Po. Bin Po. Po. Suud mamitra sing man, macelep tokéné. Celep. Pesu uling di kamar. Oh. Waduh. Kata ajak dongkang ba matakon. Kéngkén. Di muka kamaré matakon, pang kuda man, tapi bahasa dongkang. Kéngkén, apa nih? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Kéto pang kuda man. Oké. Oké. Sing percaya. Sing. Nawang jit dongkang. Terus. Anjir. Nah, mara cang ngerti. Anjir. Ya tungkul melajahin munyin beburon, Hah? Makané gagal dadi caleg. Sap kanti ngalih suara. Aja. Ida ngawag ci ngomong sap ngalih suara. Anjir. Cang bukannya gagal ugané. Man? Ada ya? Cuman kuang suara cang. Patuh tengah. Tuh nak suara tuh anggo. Bedet-bedet. Bang Po. Berapa dapat? Berapa dapat? Masaur, cang. Iya. 30%. Eh, té ningeh munyin jelema bu terpaksa sajan. Iya, iya. Ini munyin. Eh, tersempat. Sing jelema terpaksa tuh. Kéné tuh adén, bo. Yén basa. Eh, karpetnya masih apa? Tuh panak paling cenik. Eh, yén basa Korea tuh, Nong. Apa? Sengjit suntet. Apa bahasa Koreané? Sengjit suntet. Yén bahasa Baliné panak paling cenik. Apa? Tut. Awak nak marga Korea, awak angkel nawang bahasa aja. Eh, tadi Korea. Aku ke belakang, ciprek itu batun tabil aja pesu mah. Sing nyalah. Idang ci Pak gitu, nah, cang uli dini ké pun ngadeg pakeh sajan mundur. Ada itu pakeh, jelema lengeh ci. Hei, engko tuh pahit dan pengit. Dija ada, kan ada bon pakeh. Né mau lengeh né. Masa apa? Nah, ya sing lah pasih, sangkal sing nawang pakeh ké sing. Aja bener lengeh ci uli Bangli ci. Aja. Nah, buda-buda ci. Awak angkel kuat dini, Bu. Puan ngayah di Gianyar, uli di Gianyar neked di Negara, tilah bonto dia di cuma awak. Angkel jani kuat. Nah, kapa-kapain gitu. Dini kéweh kamar mandi, Bu. Udah gitu. Oh, tuh kamar mandi umum di. Dija. Tuh, tuh. Kamar mandi umum? Oh. Ayo tawang. Konyang dadi ditu ngencang. Nyén ké. Jelema dadi buron dadi konyang ampun tuh. Ija tuh. Tuh di belakang, di got terus. Tuh adané tongos ngenceh umum, ten ci ngenceh, ngenceh nak ngenceh. Jumahné galar. Nggih. Bungkung ngigel di pura désa. Désa. WC sing ngelah. Bener. Dija ngenceh diki, Pak. Bebas. Bebas ngenceh. Samping mobilé cang ngenceh. Pang sing ada nyén nawang YouTuber ngerekam. Ah, ugané cang maling, ugané cang maling ke pundung, kan bisa viral. Aja, telah pus-pus ke pundung nah. Ci, yén ngajak ngayah, dodo pasang layah ké amah. Salah kali mulut kéno. Anjir. Makanya cang ngenceh langsung di samping mobilé ngenceh. Oh. Cret, mara pesu cai. Pak, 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 Pak. Dija munyi jelema. Mara tolih betén ibu-ibu nyongkok betén. Dia bakat itu. Eh, mani sumbangan di WC di banjar ciné. Iya, ngalih sumbangan. Hah? Iya, ngalih sumbangan. Kayang cang maju bin 5 tahun. Duh, kaling kéto. Cang jejeh ida sumbangan ci. Ada gitu. Nyanan ci menék mara mencalonkan bongorin, "Wah, ngaé WC, ngaé WC," kata nyanan bo pragat WC cang gagal ci tagih ci WC cang bin. Di jumah delod banjar cang. Enggak. Wong modal di Merajapati. Adi ya? Semengan paling mangku ngalih pura. Adi ya? Nak cang nyumbang pelinggih. Kalah cang itu, jemak cang pelinggih. Semengan mangku, waduh, Betara mana? Betara mana? Anjir. Jani da nak to satuang. Mana kan? Tugas iragané ngujang. Bener. Tugas. Engké lah. Ka peken. Awak nak sing nawang pules bisa. Kaé ningeh munyin jelema terpaksa. Tuh, tuh, tuh. Aduh, aduh, aduh. Tuh bahasa Korea, tuh bahasa Korea. Kéné munyiné. Adi mas kéto adi yo. Né harus kena Korea asli né. Iya. Senjit ki senjit. Ngap, bukannya cang engkén ngap. Nah, wayah aja. Lebih bisi kéné, pedot ci. Eh, wayah aja bon. Sing lebih ngajak nyedot paingalan telah, deh, bahas, eh. Eh, Yang hidup awak, dum je. Awak kuat-kuatan ibu dini ngoyong. Kuat-kuatan harus kuat-kuatan. Iraga gumi grubug né mara ngadek bon tut. Kondén ngadek bon bebai. Oh, no. Eh, cang ngadek bon tut, ci ke belengah dini, no. Adi pakeh bon tut di Pak. Ya, ci sing ladanu, ci. Jeg pakeh. Pakeh kondén. Aduh, koné bo pakeh. Aja, bengong. Eh, bo dingeh berita. Kéngkén. Tuh, ci sing dingeh berita. Kéngkén. Aduh, ci dingeh berita. Sing. Sing. Yén sing tu ke samping. Ini lebih seken berarti sing. Sing gitu. Oh, gitu. Aja. Cang makitongan. Nawang. Miso. Apa miso? Kebo, kebo. Kebo, panak kebo, ané kuning tu. Ah. Miso. Miso. Nawang. Nawang. Nah, bagus ya, yén bo nawang. Masalahné? Sing ada. Monto gawat nak matakon jani géngké tugas. Nawang. Ih, ané mokokin kan ci ya telu cang kan nak nekoin gén. Apa satuané né? Eh, léak bara ini. Né jani gumi gubrug. Bé gubrug. Dija adané dija. Né di Penarungan. Dija. Ci patuh né itung ciné. Né malu. Kediri. Kediri yo, uli Kediri Tabanan. Sing Kediri to, raga di Lembah Tulis né. Oh, Lembah Tulis. Benjep kemo raga ngidih pendidikan di papan tulis. Jangin spidol. Sep-sep jit tawuhan. Kéto munyi. Nah, kéto cerita. Jit cangé sesep. Andih bon, andih. Lebih pakeh bon. Ada di Lembah Tulis. Benar. Benar. Gumi grubug. To mayur. To marayo kéto nah. To, Bang. Gumi gubrug. Gumi grubug. Ané nyebabang grubugé apa? Apa? Nah, to. Ané menyebabkan grubug to, Bang. Apa? Apa? Nah, to, bo. To, bo, apa? Nah, to, bo, do takonang cang jani. Nah, ci mokoin nang Duaning Ida Empu Bahula nyamar nyak dadi kurenané Ratna Mengali, tujuané ngemaling pusaka Niscaya Lingga lan Nircaya Lingga. An bakat grubug di Kediri bakat to. Aja Ida Empu Bahula. Ah, bo lapor aja Empu Bradah. To mawinan gedeg I Walunata ngereh lantas di pemuané ngaé grubug agung dini di Lembah Tulis. Aja. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Bang Po. Berapa dapat? Bang Po. Koné munyin katak ada apa konyangan? Itu munyin katak, katak gelem berapa dapat? Katak gelem tuh. Men, men. Harus, berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Sing cocok bobot je. Apa tuh? Tuh lipi ngamah katak. Dia nak ngomong nih. Melengah. Kéto munyi peteng-peteng. Sing ada bani pesu rakyat. Grubug gumi. Kéné nyén yén guminé penemuan ni madan kesesatan. Yén bo gumi grubug itu sing ada bani pesu. Sing ada bani pesu. Telah nyamané mati. Saja. Kayang pepatih-pepatih di Kediri ngemasin mati. Benar. Makejang kadi rasa sebet lah. Jani raga tugas raga néngkén. Kéngkén. Melapor ke Karang Kepatihan. Tuh, ané paling benar. Pang sing ngancan benyah guminé. Aja. Yén lantar gelantingin yén suba guminé grubug. Benar. Yén iraga mragatang wicarané sing kal pragat ban. Jalan jani ring Sang Maraga Wenang, Ida Rakriana Patih laporin ke Karang Kepatihan. Jani lapor kamu. Lan? Nah, jani kéné posisina. Galar maluna. Awak nomor 2, cedok nomor 3. Iban sengap si duri bang yo. Ada, ada. Bontot yo jelek soal. Adi ngoyong ci dia. Cikija. Majalan ke Karang Kepatihan, majalan. Oh, bini tepuk ini. Ceritane. Oh, ceritane. Ceritane majalan. Jalan, ah. Nah. Duh, bang, yo si malu, eh. Entutin ya. Nah, yo sing teko. Kagiatan. Apa kagiatan? Kagiat gitu, kan. Oh, né karang kepatihan. Né bo karang kepatihan. Mé, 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 ke tengah, mé. Dal, ci ngawak ngomong. Nah. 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 Wak sing bisa matur. Sing bisa matur. Ngoyong dini malu. Cang nengokin malu, Nén. Nggih. Waduh. Nyén ada nak di karang kepatihan apa sing gitu? Awak milu sih. Pakdé. Apa Pakdé? Si Pakdé. Gusti Tapé. Bé Gusti Tapé. Apa tangan sut? Wah, kéngkén. Tuh, ada gelar-gelor di sini. Ada beburon, mai. Wah, nih, kén beburon. Nih, ya, ternyata kéné ada di karang kepatihan. Ada léting cangé dini. Nyén to? Halo, Ku. Salam, halo, salam. Nggih. Salam. Sehat, Ku? Astungkara sehat gitu. Bang salam, bang salam jak jero Jepang. Iya. Bang salam jak jero Jepang. Iya, maléting itu. Oh, dini. Ah. Wow. Ada wow. Raja Rimba. Saya suka, saya suka. Aduh, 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 aduh. Apa, aduh, aduh? Aduh, pasti nawang. Bah, mana lah awak cakap? Dua tiga kucing berlari. Semua tidak ada di sini. Satu, dua, tiga kucing berlari. Dua tiga kucing mengaku. Kita lah sama-sama mangku. Ceritanya. Mangku senior dan mangku junior. Oh, junior. Senior pernah di mangku, nu dadi penyanyi. Sing kéto. Maksudnya? Maksudnya suhu, suhu. Suhu di suhu derajat. Maksud waé kén? Ragané bo makelo jadi mangku, yang wau jadi mangku. Apa beda mangku makelo jak mangku baru? Adi reunian. Beda suargané. Nah. Sing cek kéto artiné maluan ngapal mantra, cang kondén apal mantra. Oh, iya, nah. Sing bisa, Nén. Curhat masalah kepemangkuan. Judul Calonarang, eh. Curhat mangku. Eh, ingat-ingat nih, bawang gua keréh cang bungut cang engkén. Betepuk keréh tuh bungut ya apa mai? Bungut nganyuh gitu. Baik. Oh, hadirin. Ini basa saya nyesep jit lelawah. Adi tawang. Kumis sang ketarang. Bungut ni misi lelawah. Uduh paman, duaning sami sampun pragya. Deng, deng, kepak. Jane mangkin. Majane rat sariang ngentut rarati. Kukus. Adi bungkus. Adi bungkus. Ya antorara roti kukus. Roti kukus. Roti kukus, eh? Aja. Aja. Nek, lu bemani sibuk. Bemani? Oh. Né bu bemani? Sing, takon. Bemani, bemani besok. Wud néné Calonarang ci kasih kapules. Wud né. Oh. Ijo kali wud. Dia ya jak ngorder, meku, meku. Beten pastu mangku baru. Nah. Sing, sing, sing perlu. Beten nyepsep jit sampi. Beten kena entut mangku. Ada. Coba. Entutin ku. Entut ku. Oke. Sing nyida apa? Pica panuka nih, yuk. Sing nyida apa pesu cara tuh marga Korea tuh. Aduh. Nah, gini nih. Kayaknya nak ngudian nih kereta geruduk jak apa nih. Timpal tiangnya kena kegeringan. Aduh. Ibi ajak makan, langsung giginé pesu jak kedua. Aduh. Gara-gara nyesep jit tabuan. Aduh. Nih, Bu. Bemani do jit tabuan cesep. Nih, di kamar mandi pidan idup nih jani ke panggung. Mih. Dadi cedok. Aja. Nih pidan di galaré ngoyong, jani mai di panggung. Nih pidan joh ngoyong. Joh. Di Papua. Mai yo. Aja. Oh, gelem-gelem nih kéngkén cara. Gini carané bemani yang ngidang tangkil ke griya nah. Kemudian. Mabayuh. Eh, kakak. Adi terus promosi mabayuh asané. Sedang demen nih dia melajin mantra mabayuhan. Pang manjop harian mayuh. Tuh. Oh gitu. Oh, tiap sekali mabayuh tuh ya minimal 500. Iya, promosi, ji promosi. Iya. Ingat tuh kasek. Nyinyin nawang perlu mabayuh. Ya, saya perlu mabayuh, bemani perlu apa, corak-corak sih nalih. Ugané bo man mabayuh, tapi ané mabayuh, ané mayuh kal bayuh. Nah. Eh, kakak. Betul mabayuh, cak dua. Mending mangku, kita mayuh mangku. Carikan tirta pengentas saja itu. Tawang, tawang nyén tunasin. Siapa? Caca. Eh, né bos di Karang Kepatihan. Oh, niki. Oh. Né. Warnanya. Hari yang mantap. Men cai ngudiang mai japat ngudiang. Nah, ini nak ngudiang japat. Tiang mai tetujoné wantah ngelapor. Aja. Duaning rug ring jagat Lembah Tulis, ya. Suba atenga masyarakaté kiap. Adi kiap ceritané bangka mati. Mati. Sing mara kiap kondén mati. Oh, gitu. Kondén. Ada sambilanga imunisasi ngajak panak mai. Konyol suba berangkat mai. Oh, gitu. Oh, gitu. Kadi lengek. Magenep. Ya, jani coba orang tiang sing bani kéngkén carané. Nah, jani kéné nah, pang sing ya jani panjakné kan sing ngidang kal berangkatin gaé. Ngidang. Jani kanggoang kemu boleh. Majaga-jaga. Majaga-jaga, yén ada né ané curigain, ngelapor. Tangkil. Tangkil ke Karang Kepatihan. Ke Karang Kepatihan. Bener. Nah, yén sing ngidang ke Karang Kepatihan, ke griya lakun. Kemudian, Pak Anom malih. Adi Pak Anom. Pak Anom. Jadi Pak Anom, Pak Anom malih. Adan Bandung, Pak. Pak Anom di griya jani. Kemudian, mabayu. Ya, Anom nih. Hah? Anom. Kan gitu, kan gitu yo ikiné ngorang. Oh. Pak Anom budi griya jani yo. Melukat. Ajak I Wayan. Wayan nyén. Wayan, Yan, man ke griya. Man jak Pak Anom. Bolak-balik. Padahal asal jelema abesik nu kurang jadi sing. Nah, cocok ajak ke nu muka RSJ kali jadi. Nu 24 jam. Mai mubat, mubat. Duh, mau mubat. Je. Tuhanku di sana. Iya, Kakak, mending kita pulang ke Kediri Raja. Ah, beta tak berani. Iya, di sana sudah gerubu. Beta tak berani ke Kediri Raja. Kemarin kampanye di Kediri dapat suara cuma 12. Iya. Itu akibat Kakak yang lengeh itu. Aku sudah bilang, kau dukung aku, aku kasih kau kebaya. Aku kasih kebaya 100, cuma dapat 12 suara. Eh, Kakak, Kakak terlalu goblok itu namanya. Kakak terlalu fokus dengar suara emplega, suara toké. Itu Kakak tidak fokus sama suara sendiri. Sekarang biarkan ini kakak beradiknya ini. Kakak beradik. Eh, Mai. Iya. Lepot kan bungut deh. Nih, pengalihan suara berkurang suara. Aja suara tuh. Min, Cok. Min. Berkurang suara. Nah, jadi gini nah, ke. Yang nak monto gén. Bener. Oh. Ngorang. Sik, iya, karena, Kakak, Min. Karena ini tidak sesuai dengan requestan, nu kurang bin 1,5, 1 jam, oh. Request itu 1,5. Setengah, 1,5 karena harus setengah jam. Halo, je wak ngorto. Karena baru setengah jam, berarti bé mani lanjut bin 1 jam. Nah, eh, Kakak, mama saya sudah mau buka peken. Peken mau berdagang. Eh, bener, bener. Peken Penglen sama peken Kepel. Di situ. Di situ. Di Panglan jadi Panglan kapal. Penglen Kepel. Itu Panglan sama kapal, gitu Penglen Kepel. Penglen sama Kepel. Langsung menengkele di mencet. Itu bener. Muncan. Muncan. Itu banget bungutnya, Kakak. Klik. Saya ya dadu apa tak duga di dapat darah besing pas kal medal jani. Eh, tolong, Sam. Jani kemu nak kemu, kemu, kemu. Nah, mau gitu, majago-jago malu. Cang majago-jago mau puarah-warah ke semeton. Nah, begitu. Pang onyo selamat. Ya. Bener. Nah, jani kemu majago-jago, Bang. Bang, cang jak dua kal nangkil ke Karang Kepatihan. Nah, ketua, Bu. Oh. Nah, mau gitu. Nah. Oke, kita balik ya. Oke, Bro. See you, Bro. Halo, gitu. Ini berdua, ya. Jaga diri ya, Cuk. Oke, coy. Aku mau balik sekarang karena Kediri Raja jauh, anjir. Oke, Kakak. Beta balik dulu, toh? Ya, ya, oke, oke, Kakak. Benyah panjang.